Bosco reach out Chihek pen BRO hin pen langkang lomajok kisung arar tumpan kerap ke pajerpon. Rong thilu rong plimplamara chingrum pet pen iem surjo rong harapan kang thung karni ke parupon. Inghan langsolong iem surjo rong harahin pen dialysis unit kang pupon. Asona the PNC kiase atum cherok to me ke parpon. Nijangkar bianglong Bosco reach out pen res project pu chisengsi kidu kelagarar tumpan kerap ke pajerpon. Keram tang pai ni pai ingko rahinia ningbe. Men lang ke bang hamajok dongka mukam angkangar lo penang anahem lang ing lumpon. Sojok pai ni pai ingko raporni anarlo porpai hini malom Bosco reach out Chihek pen BRO pen patir piponsi kado kabe don paro hinira thongkep ahematumaphan kecho kijuna pen chinglu chingcha hormu akejoy pen don ponno. Lason si dongka mukam arong supialong langkang lumpon et arong amen laki tung langso pangkre dongka sarpo langsudo bordongka ciri mukam lapen jor terang arong henno. Field coordinator Abraham Durong, Merelis Krupi, Brinda Teronpi, Monica Krupi, Mirina Teronpi lapen suktimung atum pensi bangso kerap pon asai dengpon. Lapen rat kisung along kai kita arjab dun hibji kusilam teje paklangpon. Tat gang pen digonto terang report Malong News. Yang ci ke bang puthak bang ke non bielu tumbang dak PWD cuta yang kang longsi ane sang dali yang tu pare sabon inti la nangki pisi ni tumna chong tum do long pon Kirap kilong pot pucat nang itu penjelang tumpang. kirap kilong bang ke litum pundum ni alam bang ke curu nang po ane lap so nang kirap ke pot an suci nang rap tek te pusi curu dun. Lama so lang kita ke bang komentu apor sih ke bang, mana komentu anis ke bang pacini pun masuk pucat kadang. Atarik bani liye putek te dela ali siar wiki jang pe namasi lang nang tidur lo hem ni Kora henya ni. kora henya ni Itu nanti rong nama. nili pangkri ra Pan kilong area long don kan bang dolang parlo lang kapang dong. Pacini pun ya painan. do pangkri rong ke lang kang lum si ke ong lo mane la dongka ro ya lang mane pusinang bak sai masi ai hem lang ro kung du tum ta du ma ti di masi so lang ro ya lang bang ke punang bak sai lo masi kang lum si ke ong lo mane adon ba ni sap si bang ma si ke ti de lo Tentu lah so lang ngamda pi pinia ni an kapek asong tu mante pe hampang asong mante lo prek jam departamentum laposan kerap ki pipa pada man long pan. non la ta tarin ko rahini pe na bang ke phian bang ke non ke bang bang thi gan de la Pada kalong ting pin di. pini ke long cheng la Madak la West Karbiang long Bosco Reach Out pen isi NGO pen isi project ke deng do res project pu la so res project ke men pen sini tum education department long la West Karbiang long non mar ke ni tum kam chirap dun bom la sin la ni tum kam chirap dun bom pe la claim bom hut ke dam tang taring koi ra hini ajo jirlu pen men botorang celar phak pen ajo ni la dongka muka maro long men lang ke thipi ke bang son pen si penang an la aroya kum ke do arar dum han penang an ahem marit kang dum la son theglong pen si nilitum high command panang song mate nitum head office Bosco Reach Out gohti nilitum labang song message CP lo jese men nilitum hala sur kachet han mang ke usumar atum ke do ke dam skulong siksa dag lo mate parents atum hem atam thang hem lang ing do belo pula song message pipen nilitum Chief Executive Director, lapen program coordinator, lahai tum nili tum akacuning rinang deng pen pinyar nian ke lahai lang kisung mate lang kang lumarar tum hanang litum survey nun poma nili tum la dong kamu area long hadak tung langsu pen sinang ceng lo tung langsu du lapen dak dongka sarpu cirimukam pangkre jorterang parlo pom dongka sarpu lalang roya kungkung dongka sarpu up to hilanian sinil tum surveying ton dampen total pinini litum labangso relief ke ron pon ke 230 families panili tum non ron pon bom lo. Tanda ke bang giang la posona pom prek jam ke song latom cetong ben ala soman kelap ni pan sigdo mang ke nang dum. Nilitum ke labangso jitu la West Karbiang long labangso race project mate la education department long kachirap dun ke nilitum ke chikleon fee sidulang labangso frank ko son la so project pen kirap ki pirat mani tum la so nule save sanonil tum la chikleon fee ke claim dun pen ta jitu la dongka mukam long lang roy jitu la lang ke the ahut nilitum kirap kachuning ripen first time nitum kachuning ripen si kirap long phit lo amani tum ning sam ulo
amasi non eprang tam bini bini kisung ke boyong si ili tumang bong do lu ta song ka preka kisung bisa mi son ka cirap hang pute nang rap jibon pu il bang ning the bang ke ni tum ta do kok lo apen la nang non nang kira pa pantan tum ning samjin lo non la ada dongkamukam west Karbi Anglong non ini tum la race project apu benar dolo race project along claim bom along bang nili ar pu bang ke field coordinator lapen nili long nang cirap dundul school tin long loke thana madam atum alang litum ke CE pulo community educator pulo lai pen litum cirap pet si labang so hanan litum ratum haki sung tum hat labang so relief keron pini padu pon pai ni phai ko ra phorni rong thilu rong plimpla chingrum pet pen yam surjo rong pharapan kangthum karne ke padupon labangso aja mek lake rong thilu rong plimpla marat doan chingrum si chisik pon labangso ame rong thilu pathuak lamalong si pedopon laso karcho aja megalong KLA kar bijutang asong kar bilo chalia song borjan yot foram rong thilu rong plimplam hithi kelang asong pen chenglo katum pen si archo pon laso hut awar saikeme N2C BLCC chairman Mongol Hanse WDC chairman Sunaram Singh Naratum aphanda karcho pedopon chu jasemet labangso aja mek lake iam surjo rong pharapan rong thilu rong plimpla marat aning ing sampe ka joksi tong nim chipu pepin pensi ing thu marni pon lupusi kecepatir pia tumpen pachini pon news text report Malong News Sir pini nang lipan nang kepala penang kacu putai nang lihat labang sorat kan nang ning som Lalu pini dak rong kilu lah kan orang pelamarat nilipan itu yang apa yang pelo kartu jitu ramai apor nang en posisi tame apor ke duria jo ni pu papibam lo pinian masuk kacu ame padupon lo pini dak ni panang kartu rong kilu lah pen pelamarat atum kadok kalau jitong pekason ben lo dak politik alam cukup horoman cukup atau kawe isi rat pason ben sidak manglo la sikini dak nang kacu aphai kong so kali sere grupen chenglong ni mari tu rong asar pendo karbilo tali asong pendo lo tang asong dolo part of development committee kapre ada pu rong development committee la part me duelo la saru sahang tu dolo sini rong pilo ang tu makang hon akan jinso ning nang kiti panang jinso ba chenglong pen si antu se la maso hawar protiku hawar kapan rara pan sai ke klaim bunyi pan makin tidak ning kirot good pen sih lah masuk ke klaim ana bangke klaim si pon ko bismillah dicakap pai ni phai ko ra trokarni inghan langswalong health and family welfare IM surjorong pharahin pensi dialysis unit kangpu pon jamek dengpon laswalong pli dialysis machine sitame ingpu pon thu labangso aja mek lake inghan langso along kido bogajan community health center along sipedapon labangso war lake pradhan mantri national dialysis program akera pensian ponno labangso aja mek along Karbi Anglong autonomous council a joint secretary Rajeson Terang joint director Dr. Borsing Rongpi Dr. Debraj Diuri superintendent of bogajan community center Jivan Chandra Pathok abarim IM Ramsing Tokbi abarim IM kan chenglo katumta chetongdun Hanjang langsung pen Rajipson Rongpi report Malong News. Asona the PNC Karbilo Charlie Asong Inglong Photum Cherok Tokome ke parpon. Pai ni phai ingkora trokani nijang Karbi Anglong jengkhalong silabangso saimo dengpon lo. Labangso amelong perangan lo Charlie somar han bang Cherok Tokari soe jangatum chetongdun. Jaime kalong jasemet lo ke Charlie ari soe jangatum arta ki jumpen isoken penan kedo rakia hormu mate drugs hor duma ke chokilit pika puthaksi kacethan ke chumum padapon lahaya kisung pen khosonsi kacher mek jima puthak bidi sore lo charli ariso ejangatum pen than pajirmi pon lasila bangso jai megalong kar bilo charli asong tiripia klembang prosanto ingti probin timung pen chenglo katumta chetongdun dongkam kampen janta be report Malong News. Nalitum kapacita ka bang pu press media court do andom hanani ka dong pa jiriglo ka dilo tele songpen pini labang so nilitum press mati nilitum labang so rili kidunang ko kathi bangke la poilo nilitum lada Karbi Anglong long ki jumput non arakikan krang hormo munitum kecu osomar owi kimi tu makai non kapalang no lasi ladak labang so arakikan krang drugs ko hormo munitum apran amo dake damnang owi kimi artap apu bleng play pen osomar tum lahai huya hormo kirim dun pen non nilitum Karbi Anglong long isi
kit hidung isia kisunga temon nang nang jap tang lo laso nilitum pini karbilo charle song pen pini ladak kachar le somar tum han pangrong pet pen pini nilitum labang so aseme ke deng nilitum ladak ajai mek deng poniklo athe nilitum law hai hoi araki kang krang ormo mulitum osomar tum kichu kirim dun pen akai no hok etlo kachar le na thu tame papidun hulo lasinon e frank ke wangji pen ke la hai hoi ahormo kirim kewana bang hu bang pido an tum han tame aron kang chaba tum han mate administrative tum han tame nilitum pini labang so adima klong pen niliga chuning ridun kang tung la pohlo nang litum lahai hoi hormo tame langdun pame nangji lapen pini nilitum ladak sonthoma hormo kirim bondo esona bangke araki kang krang hormo lapen esona bangke nilitum ladak osomaratum kachar le hina bang along school along non nilitum karbilo charle song pen tame nilitum non labang so sai deng pon bomlo school nilitum survey bomlo teacher atum than bang atum apor pen than the school along enrollment school along infrastructure ke mimi pen chenglok nilitum karbilo charle song pen non lahai huye puthak nilitum non visit pon bomlo lapen karbiang long autonomous council long non nilitum IEM ake hai sir Richard tok bipen tame alangli education IEM in charge deng det pen afir alangli tame labang so puthak education puthak alangli mesen nai po joine alangli tum non along school tour ke dam pen chenglok asu nilitum karbilo charle song pen tame labang so asai ke deng nilitum ningarong pik lapen pini nilitum labang so sai ke deng long tame nilitum apor sibi pen nilitum karbiang long khai mate long ri long pat ingkhir bot nanggi kachar le hen paching thur nai po pharma nilitum tame labang so kache song along nilitum tame ningak long menche don dun nang tumla non la pini la so mas reli ke dam kumkan sekolah la do nang nilitum pini ladak labang so nilitum reli ke dam along nilitum ladak tebok terai ke do nilitum humkep prep ho school nilitum ladak pangrong humkep ho school doji aselang litongan pangrong pen ta acha sala kedam tan karbiang long la metric examination na rasun result hino pik nang jono thang ba yela kse tum pen la tu aphan coaching rasun ki pi ke ma dum ma ke ba 2023 exam ha ahok phat nang litum malam pini ahok nang litum nang ka lasila so puthak nilitum tame non katisi ke bang nilitum tepik athe nilitum karbilo charle song pen non labang so ahok phat nang litum malam pini ahok nang litum nang ka lasila so puthak nilitum tame non katisi ke bang nilitum tepik athe nilitum karbilo charle song pen non labang so education system ke damtang nilitum metric asang lang long dunde lapen hala government pen non ki pi nilitum lada khumpo humtrok school of non kang hap nai polong tame nilitum dai si ningduk do lapen nilitum ang bong pusita karbiang long non ladak nilitum ke damtang nilitum IEM tum pusita lahai kelang cari pon pame medera joglo lasi non kewangji nilitum non labang so 2022 aning kan pen nilitum ladak karbiang long education system of non ladak itu kang turpon par primary section pen chenglok upper primary pen chenglok ladak LP school section pen jitu kang turpon along nilitum karbilo charle song men labang so nilitum education aputhak mate labang so karbiang long metric ke pasa percentage ke hino dak ajok nilitum tame lahai hui ka chisi ka chedang non nilitum chisik bomlo lasi lahai hui kilile ka chetang thedim nilitum aron gang chabatum pen busita mate education apart education department aki theki ding tum pen tame nilitum chingki chethan pen lahai hui abar sai ki ponji pansi nilitum chisik bomlo habar ke hadalong AP Chelsea me pia jok kidja Charlie hem lothan long lisi somaraphan hem pachedam nang lab lo pusia lam ki kiklang pai ni phai ko ra troker ni AP Chelsea song tum habar ke hadalong hetan mai pedopon la so melong pharo muluk chetodun melong AP Chelsea me phu jai kathar lam jai sar pong to inti kathar kursing timung penceng lo tum ta chetong dun labang so me PKB habar ke hat kidji school adung het lapen melong ase ke thipik pen lun kero ra jok lothan odaglo lun kero dase pabiche tha osomar phan loke than jiputa abatai loke than dam bonta kroikri pusi kidji school than bang tu herang ke phan nang pachini do afi chuning ri dam bomta a jujesi sai jok je osomar phan lo than thepim si ahem pache dam nang lab lo pusi than bang tum pen lam the je paklang pon news text report malong news chetlo itu malang me chuning ri dam lo itu class en bom la dakke je meeting ceng nang kulo tante lunda ro re tet sime ko sime tum batai ni chuni ni dam los to meaning to on na accept se si mande lo ni tum pini mane hol dige mane school ki kan tame asora be da son lo nang ko dule he sita me mane ako nang lo thude titi son lo
Karena time sih masuk work, kami belum kira dah stop dekat lo. Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.